Diretór Ezekutivu Asosiasaun HAK, Feliciano da Costa Araújo, husu ba sidadaun hotu atu respeita bandeira RDTL, tanba bandeira nasionál ida-ne'e sai materiál segundu ba nasaun Timor-Leste. Diretór Feliciano da Costa Araújo ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin Farol, Dili, segunda-feira, loron 26 fulan Maiu tinan 2025. Nia hato'o sujestaun ida-ne'e liga ho artista timoroan ho naran koñesidu, Jesse, ne'ebé bainhira kaer bandeira RDTL la ho respeitu, iha abertura Liga Futeból Timor-Leste iha Estádiu Manatuto. Ativista timoroan ne'e observa, iha altura ne'ebá, artista timoroan ne'e entuziazmu loos ho konfiansa ne'ebé komisaun organizadora jogu futeból Timor-Leste fó ba nia hodi anima iha eventu refere, maibé nia lakon kontrolu bainhira kaer bandeira nasionál RDTL nian. Maske nia halo ida-ne'e la iha intensaun seluk, maibé ema barak mak la satisfás no kestiona ho hahalok ida-ne'e, tanba bandeira ne'e materiál segundu ba nasaun RDTL nian. Ha'u-nia observasaun ne'e, ninia espresaun ne'e mak hanesan mais entuziazmu. Ya, mais entuziazmu atu hatete katak iha konfiansa ne'ebé maka, saida, komisaun organizadora fó ba nia, entaun nia hakarak atu espresa ida totál. Maibé iha totál ida-ne'e maka hanesan nia lakon kontrola. Lakon kontrola. Ita hotu-hotu, ha'u ne'e hotu-hotu observa, hotu-hotu haree iha média ne'ebé mak fó sai. Tanba bandeira ne'e loloos atu tau iha ring hanesan kesi bene ida para nia lori nia kaer hanesan baibain, ne'e ha'u hanoin ne'e sei lakon. Maibé tanba nia, sira lori mai depois ho, tanba atu hatete katak nia tenke hatudu ona performance, ka nia performance ona, entaun nia rasta bandeira ne'e sein atu dehan, ha'u sein ha'u temi ne'e, bele hatete dehan, nia tanpa sengaja, ya, tanpa sengaja, maibé nia rasik mós la sente katak oinsá maka atitude ne'e iha ema barak sente la satisfás. Ya, lae? Balu bele hatete katak dehan, artista depois loke, hanesan atu hakarak anima iha jogu refere, depois nia rasik hakarak atu hatudu nia talenta hanesan artista para atu bele anima iha momentu refere. Maibé hanesan ohin ha'u temi ne'e, katak nia lakon kontrola ba iha hanesan ema dehan karik materiál sagradu balu. Hanesan ita-nia bandeira. Ya, lae? Signifika katak, prontu, atu bele hatete, ida-ne'e, dala ida tan ba iha komisaun organizadora sira presiza atu haree. Para atu labele repete, labele repete. Ha'u fiar katak ba artista ne'e rasik nia la iha intensaun la di'ak. Ya, la iha intensaun. Tanba nia hatene ona oinsá mak nia atu hananu, entaun nia foti bandeira ne'e mós, nia la'o, nia la hatene ona atu konsentra dehan nia atu konsentra ba iha bandeira ne'e tun ba iha rai ka, ou lae. Mas ninia konsentrasaun ne'e mak oinsá nia bele hatudu performance iha tempu ne'ebá. Ne'ebé ba ami hanesan ne'e dala ida tan, ami espetativa ida la'ós de'it akontesimentu ida-ne'e. Maibé ida-ne'e sai referénsia ida ba hotu-hotu. Kualkér saida de'it, eventu saida de'it, ba bandeira RDTL ne'e ita tenke kuidadu. Ya, ita tenke kuidadu tanba ne'e ita onestu de'it, tanba ho bandeira ida-ne'e ema barak mak lakon, ema barak mak sofre, ema barak mak até agora, até a data ne'e, ya, la hetan ninia, saida ka, ninia paradeiru. Signifika katak ninia ruin, buat sira-ne'e ema la hetan. Ne'ebé ita tenke kuidadu. Ba ami mak ne'e, ita sujere atu komisaun organizadora, se bele, atu bele hatán ba iha públiku ho deklarasaun ida. Ya, inklui mós ba hanoin-oan artista ne'e, ya, atu bele hatete buat ruma. Ya, para ida-ne'e de'it. La'ós de'it katak dehan agora daudaun komentáriu lubuk boot ida sai ona iha média sosiál ne'e, iha Facebook, depois ita cuek tiha. Ne'e labele. Tanba ema hotu-hotu tau atensaun boot ba ida. Diretór HAK ne'e mós husu ba komisaun organizadora ba Liga Futeból Timor-Leste atu toma atensaun ba buat hirak ne'e atu iha futuru labele akontese tan. No nia mós husu ba komisaun organizadora ba liga refere hamutuk ho artista Jesse atu halo deklarasaun ba iha públiku liga ho akontesimentu ida-ne'e. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.